Dyma fideo am sut i ysgrifennu brawddegau yn Almaeneg. I ddechrau, bydd angen berf. Cofiwch, mae berfau ich yn gorffen gyda e, fel ich spiele, ich lese, ich sehe, neu ich tanze. Y cam nesaf wedyn yw i ddweud pryd rydych chi'n gwneud rhywbeth, sef amser. Enghraifft, am Montag neu am Wochenende. Rydych chi'n rhoi'r amser yn syth ar ôl y ferf. Felly, ich spiele am Montag. A dyma enghraifft arall, ich lese am Wochenende, sef rwy'n darllen ar y penwythnos. Cofiwch, gallwch chi ddefnyddio unrhyw ferf a unrhyw amser yr ydych yn dymuno. Cam 3 yw i ddweud gyda pwy rydych chi'n gwneud y weithred. Felly, ich spiele am Wochenende mit meinen Freunden. Rwy'n chwarae ar y penwythnos gyda fy ffrindiau. Unwaith i chi cynnwys berf, amser a modd, bydd angen gorffen gan ddweud ble rydych chi'n wneud y weithred. Enghraifft, ich spiele am Wochenende mit meinen Freunden im Park. Rwy'n chwarae ar y penwythnos gyda fy ffrindiau yn y parc. Y peth pwysig i gofio yw bod chi'n dechrau gyda berf, fel ich spiele neu ich lese, a wedyn yn cynnwys amser, modd a lle yn y drefn yna. Mae'n rhaid bod amser yn dod gyntaf, wedyn modd, sef gyda pwy, ac yn olaf lle. Enghraifft, ich tanze jeden Tag mit Fred in der Schule. Os ydych chi'n teimlo'n hyderus iawn, gallwch chi ddechrau eich brawddeg gan ddefnyddio amser. Felly, am Wochenende spiele ich mit meinen Freunden im Park. Mae ich a spiele wedi newid o gwmpas gan bod yn rhaid i'r ferf dod yn ail. Os ydych chi'n teimlo'ch bod yn gallu gwneud hyn, gwych. Os na, dilynwch y drefn berf, amser, modd, lle. Mwyn sicrhau bod eich gwaith o'r safon uchaf posib, cofiwch bod angen cynnwys amrywiaeth o amser, modd, lle a berfau. Mae yna setiau Quizlet i'ch helpu. Cofiwch dalu sylw hefyd i'r sillafiad cywir ac i prif lythrennau. Pob lwc!